Octopus. Il a un nom. Peut-être qu'il lui est malade. Ah, apparemment, il pouvait vivre. Sur chaque individu est capable de vivre par lui-même. J'ai eu la réviser. Putain, comment il manque. Ah, de me regarder comme ça. C'est deux Kobe? Je sais pas, Kobe, C'est un Kobe à tête plate. Il est sorti, il est tombé de haut. Ils ont la classe. Oh, les deux têtes de vache, quoi. Et lui, il est né, il avait des pattes dans le cul. Lui. Genre, c'est un steak de bébé. Oh, tes mains, un cyclope. Oh putain, il est énorme, il a deux yeux. Mais non, il en a qu'un, mais. Ouais, non, mais il a ouais, deux ouais. pénis. Et puis là, il a quoi? 3 jambes. Un pénis énorme. Un énorme pénis. Il est bien pesant. Et celui-là aussi, parce que lui, il a un vrai visage. Là, lui, en fait, il a juste. Oh, regarde. Lui aussi, c'est des bébés. La grande altitude facilite l'observation des rayons cosmiques. Dans un local à pression d'air constante, une mission britannique a établi un dispositif permettant de photographier les rayons cosmiques, ou du moins... Je crois qu'il s'est attrapé le cancer sur tout dedans. Il est où le tuyau vers celui du club? Non, mais c'est chiant si.